lôn Teungku mah. Ya, keunan. Jadi keunan dong. Jadi kan keunan dong nyoe nyang di video. Nyoe lôn tanyong bacut ya. Nyoe rumoh droeneuh. Nyoe. Na ayah aneuk miet dah? Na. Na. Peue kegiatan ayah aneuk miet? Hai ayah aneuk miet. Lagèe haba nyan cit. Keureuja siuroe-siuroe lagèe haba nyan. Nyoe na bubong ka geubantu lé gampông, dana gampông. Teuma meunyoe dana gampông ka hana mungken keutuhan saban tim Rahab. Teuma nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn cok, lôn kamoe trok keunoe karena watèe kamoe jak reh hana droeneuh. Ya. Jadi di kamoe peureulèe data nyang leungkap. Beutôi Pak Keuchik. Jadi uroe nyoe keuh mohon maaf, neubi siat lôn treuk KTP ngon KK lôn foto, lôn neukirém keu rakan lôn nyang na di Aceh Timu. Dan lakèe mantong na beuna tanggapan. Jadi uroe-uroe keureuja droeneuh peue? Hai, meutani-tani meunan, puték na padum bak, campli buet na iteubiet 5-5 kilo meunan. Meunyoe pendapatan per hari padum teuma? Belanja teuma dan itu-itu. Kiban roh meuseu campli buet nyan dalam 15 uroe sigoe tapot. 15 uroe 5 kilo. 5 kilo. Harga tu? Kilo meunan. Harga lagèe baroesa, barô, kan baroesa barô 18 ribèe. 18 ribèe, kadang na 15, kadang na 20 meunan kan? Ya, ya, ya. Berarti 15 uroe na hasil 5 kilo campli. Puték geuh haba nyan, si bala kukuk kuang paleng hayeue 70 boh, 70 ribèe. Berarti dalam 15 uroe. Haba nyan. 15 uroe. Dalam 10 uroe nyoe puték atau 12 uroe meunan. Ya, ya. Jroh ka meunan kak, kamoe meujak meukeunong, meu'ah ka meuganggu droeneuh. Kamoe hanya meucok data dan hana menjanjikan, hana bri harapan, tapi kamoe selaku pekerja sosial, ya, memperjuangkan Pak Keuchik na empat dan juga Pak empat, calon wakil rakyat na empat. Insya Allah dengan kebersamaan peue nyang diharapkan sukses. Lagèe nyan mantong kak, ada leupeh. Oke.